Kuv tau txhua cov kiaj no tej no no yog kiaj xav los kiaj xov, kiaj ntxa, kiaj ntxa, ntxa kwv txwv kiaj xov yog ntxa, kiaj ntxa xam loo ntxa os. Ua li los nej yog twg na? Ces kwv tij thiab me nyuam ces nej tuaj peb tau khi xav los. Lawv twb muab tu tu lug lug ces muaj kwv tij qhov fiv zuag, cia yim moog yim os. Ntshai ob tug tshuav poj nuj poj nqes, lwm muaj nuj muaj nqes xwb. Coj khuj lawm teb ntawd, coj mus, coj mus tuaj. Tuaj coj tus tsev lawm. Yam, tsis zoo, thov lus ra viện lus xwb. Yam tag nws kuv puas nyiam muab ua zam moov. Mas nam tus pib, mas nam koj txav pib li, kwv dlhau tim ua peb li, kwv cov no, yog puas kwv txug tas, tus no kuj yog ua li hab, ces yog puas nyas kwv. Thaum twg yuav tawm, yuav puas yuav tawm moog puas nyas kwv, ua tseem tseg, yuav txwj ko. Yog ua cas no ne, yog txuj tiv koj los? Cov no thiab, yog tau puas puas twb kham tau cia li rau tas yim tsov tsov, yim plaws no ces them qub hnub yim tseem tab tom dlaws txawv koj poob ne, tus tsev. Xwb muaj ib tug ntev ntawd ne ho, ntev me nyuam Puv lawm, puv lawm. Txwv los txwv sau nws. Yog los koj los. Tam lub tsis txwv me me es ob tug kaam kuv muab txov zoo zoo lug ntag no. Tam nyi mas tshem tshem nyi pes lub me hab coj nyi mas hab tau na. Tij them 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 na ua me me es ntag ua xwb ob tug. Txav qhov tauj no tsav ntev. Twb yog txiv kha txiv no xab nyaj txhais no. Muab txhais, txhais ko ib plag zaub kas dlaab kas los muaj. Txhais ko ib plag muaj, ib plag puab hu tes li no. Tau, tau. Ua koj los ua koj li mas muab plua hov tuaj xauj kag. No kiag ntawd lawm yuav me me ev xwb lawm. Txhais ua tom qhov qhib tuaj, txhais txaus mus huv nyab le na. Sab tod tuaj cov khi nub mus. Mas ua sab cev cev lawm. Me tas hauv. Zoo nkauj. Muab khuv tes zoo nkauj li tshaj peb. Yog ob tug tag qhov cwv rau kws. Yuav muaj kom qaj caaj kev tuab kom, kom txais kom nim tau a. Hauj lwm hauv txwv tau ua tseem ntuj, hauv txwv tau ua thaum txwv coom pum tau kom pem txwv pum kev pem txwv yawg swm ntsuj hauv meem huab kom lawm. Pum yawg neb sawv kom txuas puab kom los pum yawg neb mam ntaag tus dluag. Txwv neej tus qau neb sawv kom ib mam kwv kom txais kom nim tau a. Pum yawg kaam kev yog neb a. Khwm tswv ces cab ntsuj, khwm tshuaj ces cab meej a. Neej dlaaj txwv ces lwj lug, pum yawg kaam kev kom txais kom nim tau cov yug ncaum. Ua yab si kiam tais las, ua tais mais os kis lub ntxawm os. Mus kiag ua vaj kiag hmoov ntoo xwb na. Nws hauv tsev na, hauv tsev xwb, dab ntxwg txhij los tua na.